aputissaaleqisoqanngilaq. Maaji qaammat qiteqqutereeraluartoq suli nittaattuarsinnarpoq. Qasunarpoq ingammik aapput aqitsuaraagami. Silalu imaatsillugu. Qiulerumanngikkaanni atisat aasarsiutissat suli sikaavimmiitinneqartariaqarput. Oqortunik atisaqarnissaa massakkut pingaartippara naartoriarama aamma. Upernalernerani aput aattuleraangat biilit assakaasui quannaveeqqutillit aasarsiutinik taarserneqartarput. At man ikke må bruge pigdæk i maj, det er jo, at pigdæk, de slider på vejen. Assakaasut quannaveeqqutillit aqqusinermut nungullartitsisarput. Taamaattoq aqqusernit nutaamik qallikulavallaannginniassammata maaji qaammataani assakaasut quannaveeqqutillit atoqqusaajunnaartarput. Silalli kissanniaasaaqisup issinnerusulli aqqusinermi quaaqqisaartitsinera maluginiarneqarsimavoq. Siullermik imatorsuaq aputeqanngeriarluni nittaalerami. Assut ima. Sumitakkani taarsereerlutigit assakaasut quaqqajaanaqaaq. Der er glat. Quasappoq. Assakaasullu quannaveeqqutillit biilertumit piumaneqarnerugaluarput. Ullaap tungaa imatorsuaq ulapinnginninni vintertakkani misilillugu taarsertikkiartoraluarakkit itigarama. Ai, siallilereerpoq. Biilit assakaasui aasarsiutinut taarserneqarnissaannut maleruaqqusaq politiinit kommuniniillu allanngortinneqanngilaq. Aqqusernilli quasarujunneri politiinit mianersoqqussutigineqarput. De chauffører, som har skiftet til sommerdæk, de Biilinik ingerlatitsisut assakaasutik aasarsiutinut taarsereersimassagunikkit eqqaamasariaqarpaat aqqusineq quasammat. Sissuerluni arriitsumik biilinullu allanut ungasillinaarluni biilertoqartassaaq. Upernarniaasaarneralu tupigusuutigineqarpoq. Kiisa uanga kisikkunnaarpakka qasseriarluni upernassarluni upernartuusinerpugut.